Nou bizin met tou sa la o norm, e zisteman, kom nou, nou ti ena bann interogasion kote ICAC lor bann distribision presedan, donk, nou deside pou play safe, e to play safe, nou deside pou fer bann, met an plas seki, selon lereg, bizin met an plas pou fer enn distribision. Seki fer an desam, nou pa fer desam 2012, ladistribision, ena bann distribision mekanik ant an 2012, avan, me la pli gro distribision de desam, ti ena enn problem. Zot rapel, hein, e bann data, selon bann kad, zot dir ki bann data, bann done pa azour. Se bann done, ki li swa bann deklarasion dev, ki li swa bann lantre lor bann playlist, pas mwa le mo, konsernan seki bann radio anvway nou, bann log sheet. Alor, tou sa la, koumsi ena enn retar konsiderab ki pena ki bann lantre la. Alor, inposib savantire fer bann distribision ki kapav al challenge lakour ou l'ICAC. Alor, se pou sa ki, apre, malgre tou le brouhaha ki finn ena apre, nou dir, ok, ant ot, ladistribision e ant ot enn seri de zafer ki nou ti bizin met an plas, nou ti donn noumem ziska lafin zin de set ane-si, pou kapav konplet tou bann lanket, loperasion, bann lantre, et cetera. Tou ale tre bien. E plizier fwa, le nouvo direkter ki antretan nou finn nome avek la konpreansion e led di minister des Arts et de la Culture, se le dokter Bouden ki antretan finn asir kot nou le, kouma sa apel, la fonksion de direkter, an atandan ki nou trouv enn solision. Alor, plizier fwa, on nous a fait comprendre que oui, le délai de juin, il n'y a pas de problème, e ki sa dele la pou respekte, nou kapav fer nou distribision san problem. Bon, fode dir ki ti ena kanmem bann linformasion ki ti pe glane, ki petet ki li pa pou koumsa, pou ena sertenn difikilte a prevwar. Me nou finn gagn lasirans, nou, ki tou ale tre bien. At a point in time, kan nou pe ariv ler de la distribision, la board fini aprouv la distribision, eben, il se voit ki lerla nou gagn bann difikilte de dernie er. E sa, nou, posibleman, nou dir, li kapav enn akt de sabotaz, me si li pa de sabotaz, li enn linkonpetans de sertin kad. Poukwa? Donk, mo dir sa, zot pou konpran toutswit, se ki finn ena pa mwin de 1100, 1100, inpe plis mem, dantre erone ki finn fer lor bann dokiman pou la distribision. E sa, kan Misie Bouden al rann li kont sa o dernie moman, alor inn bizin toutswit apre finn fer solisit bann staff pou fer overtime, pou vinn travay samdi e dimans, pou kapav respekte langazman ki inn pran nou, le board, avek bann manm, e inn fer seki li panse, e nou aprouv seki inn fer, evidaman, pou sa. Me le board yer, ki finn rankont nou, nou finn donn kart blans Misie Bouden pou ankete, e pou pran bann aksion ki sinpoz a la limier de bann rezilta de so lanket par rapor a seki finn. Donk, poukwa finn ena otan dantre erone ki sipoze pa fer e ki amenn sa difikilte la? Donk, nou ava trouv bann repons pli tar, kan lanket inn konplete, kan tousala inn fini kler. Hein? Alor, sa kote distribision ki nou fek fer. Alor, la distribision de set fwa, li finn, mo rapel bann kamarad ki nou distribision nou sipoze fer pou lezartis lokal e internasional. Alor, depi enn bout tan, la distribision o nivo internasional pa finn fer dan enn fason, pa finn fer mem depi kelke zane deza. Alor, nou ti devwar osi, koumsi, 2008, dapre mo linformasion. Voilà. 2008, selon nou informasion. Donk, nou ti devwar osi pran nou responsabilite, nou langazman vizavi bann sister society o nivo internasional. Donk, Pou set fwa si, nou aprouv dan le package ki otour d'enn distribision de 9 milion, hein. E nou, donk, pou bann artis kapav konpran zot distribision desam, zot bizin pran seki nou ti donn zot an desam, pou vinn azout avek seki nou fer mintnan an zin. Se sa ki fer zot distribision total pou fin 2012. Donk, parski, mo rapel zot, hein, rapidman, petet zot kone, ki an fin 2012, nou ti donn enn distribision interim an atandan ki tousala finalize. E set distribision la, sete apepre 5 milion, 4, 5 milion apepre, hein, ki nou ave fer. Donk, sa ena vinn konplemant set distribision, me set distribision o nivo lokal selman, enn 4 milion, plis 4 milion internasional, plis 1 milion ki nou retain pou bann artist, hein? Ok, for hardship cases, kouma nou abitie fer. Donk, vwala kot nou resi arive. E set fwa si, seki nou asir nou, ki set distribision la inn fer selon bann norm akseptab o nivo legal e internasional, pou nou pa bizin sibir nou osi bann pourswit an kour, bann aksion zidisier kont le board ou bann manm de la MASA. E nou pa ale reviv bann kosmar ki finn viv dan lepase, parski bann travay nou fer e tou seki nou kapav nou pou res dan sa kad legal e dan le kad de bann prinsip etabli o nivo de la CISAC, o nivo de bann konvansion, hein, ki swa konvansion de Berne ou konvansion de Rome, ki zer tout la zestion de drwa doter, de copyright o nivo mondial, sa de WIPO. Alor, si nou, nou fer manier ki nou fonksionn selon sa lankadreman la, pou ki demin nou pa retrouv nou dan bann sitiasion kot nou bizin reponn devan lalwa pou bann move zestion de nou bann resours a la MASA. Sesi di, donk, mintnan, nou trouv ki ena boukou mem de formasion, bann de manipilasion. Alor, nou teni a dir bann kamarad artis ki se enn foste de dir ki nou bann manm board, nou ena bien servi. Par exanp, mo tann dir ki nou gagn 72 000 roupi par dimoun, konpletman fo. Nou teni a reponn sa. Nou tann dir ki nou gagn 12 000 roupi par mwa dan la MASA. Seki ena, hein, bann dimoun mete lor Facebook, inpe ninport kwa. Nou dir sa osi, li konpletman fo e erone. Donk, la, nou, bann alokasion ki peye a bann manm, se per sitting fee. Alor, zot kone ki laba, nou pa selman laba zis pou sitting, nou al laba preske tre souvan pou kapav fer le soz avanse. Me le sitting fee, otan ki mo kone, pou enn komite, li otour 700 roupi, si je me trompe, hein. E pou enn board meeting ki zwenn enn fwa dan enn mwa, li otour de 1500 roupi. La osi, bizin tir bann tax, evidaman. Donk, mo les zot mem devine ki se pa set alokasion ki peye pou sein di board la ki motiv nou bann kamarad eli pou travay, non. Nou pe lager, nou pou enn koz. Nou anvi ki le koz dez artis avanse. Nou finn amenn, nou finn trouv bann lakinn lor lekel nou pe travay ki nou anvi konble. Nou ena enn manda pou le fer e nou kont terminn nou manda onorableman avek bann achievement ki pou fer lasosiete avanse par rapor a kot nou ti ete, san pou dir otan ki lasosiete pa ti inn avanse. Non, nou ena enn nouvel letap a fransi, e mo panse, apre nou, pou ena ankor bann improvement ki pou bizin amene pou bann lekip ki pou vini apre nou, apre prosenn eleksion. Donk, kote Lasanble Zeneral mintnan, alor, pe demann enn Lasanble Zeneral, bann manm, ki toutafe zistifie e ki noumem nou som pou, hein. Alor, mo rapel zot ki la MASA, nou sipoze ena enn Lasanble Zeneral dan lemwa doktob, ofisielman, e enn asanble informativ dan lemwa davril. Alor, se seki nou pa finn fer, se Lasanble Zeneral davril la, parski nou ti pe atann sa deadline zin la, pou nou kapav ena bann linformasion pou sirkile. Donk, mintnan, le board dir nou, nou aprouv le prinsip de fer enn Lasanble Zeneral extraordiner an bonne et due forme. Alor, legalman, selon nou konstitision de la MASA, nou bizin donn enn dele de 21 zour apartir de la desizion, e lerla nou pou donn enn dat dele pou zot kapav soumet, avoy bann kestion pou et pri o nivo. Me, se matin la, finn ena bann reaksion e ki, ankor enn fwa, de bann dimoun ki, mo pa konn zot azanda, mo pa anvi komant lor la. Alor, zot krwar ki nou pe delay, nou pe delaying tactics, me pena okenn rezon, we are going as per the constitution of the MASA. Mintnan, si zot insiste pou fer enn reynion bien avan sa dat la, donk la dat, si nou la deside, apartir yer, le 21 zour, li ariv o 30 zilye. Alor, toultan nou ti fer li enn dimans, nou dir, bon, zis le dimans apre, se le 4, se pou sa ki yer nou finn aret sa dat la. Me oka ou, kot zot insiste pou fer li pli avan, le manm eli, nou pena okenn problem. Me lerla, li pou, nou kapav fer li kan zot anvi, bon, li pa pou ena sa fors de lwa selon nou konstitision la, li pou enn lasanble, evidaman, de bann manm, pou bann bezwin informatif, toukour. Vwala enn tipe seki kapav arive si, donk, on sait pas. Se matin, mo finn parl avek enn de bann dimoun ki dan sa mouvman inpe kontestater. Alor, mo les li konpran ki disi set apremidi, dir nou ki zot anvi. Alor, si zot anvi fer li avan, nou pena okenn problem, me vwala kouma li pou ete, selon le dispozision de nou stati de la MASA. Me par kont, si zot oule fer li formelman avek bann propozision ki pou kapav et pri kom enn sizesion de Lasanble extraordiner, donk, va falwar fer selon le done legal. Donk, vwala seki nou ti ena pou dir par rapor a sa. Donk, mintnan, enn lot item ki, avan ki kamarad Richard pou pran laparol, pou pran enn de lot pwin. Donk, pou nou, nou sousi de transparans, pou nou, inportan. Alor, zot pou rapel, e sa san ses bann kamarad poz lakestion, momem mo ti evok enn sif de 44 milion ki nou ti dir nou pa pe trouv, bon, pa gagn explikasion par rapor a sa, enn sif. Alor, je me réexplique, parski sa li konsern mwa personelman. Alor, sete swit a bann kestion parlmanter ki mo ti mete, mo krwar, dan lezane 2010, je pense, ou 2011. E kan nou konpil le sif ki ti soumet par la MASA o Parlman, j'étais pas encore membre du board, j'étais membre de la MASA, évidemment. E kan mo konpil sa, nou pran le total sif ki nou gagne lor 5 an, nou retir le 30% ki, lozikman, nou pa gagn drwa depase pou le defans administratif. Labalans ki nou ena, kan nou retir le peyman ki fer, ena sa trou de 44 milion. Alor, nou ti anvi kone kifer sa trou la. Seki zame nou pa gagn lexplikasion. Il a fallu ki sa zot nouvo board la ale. Donk, rant laba, fer bann lanket, rant, ben, pou kapav konn an profonder. Abe, les mo dir ou ki'nn arive. Alor, ki'nn arive, se ki pandan se 5 an la, MASA finn depans plis ki 50% de so bann reveni pou bann bezwin administratif, olie de 30% ki sipoze pe servi. E a Lasanble Zeneral, le konsey d'administrasion d'alor ti dir nou ki lor la, non, zot sir ki zot pa pe tous sa an 30% la, konfirme par le responsab finansie ki ete la tou. Me lafason ki zot prezant bann kont a la MASA, sa nou challenge. Konpran? Alor, bann ki konn le konsep de la kontabilite, zot kone ki bann la, zot fer bann prozeksion par rapor a bann receivables. Alor, setadir bann kont ki kapav pou rantre, bann ki fer enn tipe account kone ki mo pe dir. Me, an vre dir, se bann sif ki pa pou rant zame. Alor, li zis lor papie pou kapav ekilibre le poursantaz. Me kan nou go to bann sif de fizie, kan nou dimann, dizon, fer enn final accounts pou enn lane, dan le vre, dan bann sif absoli, pa bann receivables ou bann payables ou whatever, me bann sif absoli. Donk la, li kler ki la, li pe travers 50, 51%, 52%, kan nou fer l'average lor 5 an. Seki ramenn a enn depans konpletman diferan de sa ki zot inn prozete, zot inn montre lor papie, e seki explik ki le 42 milion, 44 milion inn boufe otour de 5 an par ladministrasion, hein, piske le kalkil, par exanp, ti kalkile lor 30% ki zot otorize, e seki zot dir zot inn mintenir, e ki li pa vre, parski lafason dont zot inn pran bann data pou prezant le kont a la MASA, donk li pa pou le commun des mortels ki pena okenn konesans an matier de zestion de bann kont, donk nou pa kapav trouv li. Donk se enn zafer ki nou rann nou kont kan nou exize ki donn nou bann kont an bann enn absolute figure lor bann final balance. Donk, mo panse ki apre sa lexplikasion la, li ava kler pou tou dimoun. Me bon, se enn lexplikasion ki fode dir ki mo finn deza done dan Lasanble Zeneral de la MASA, la dernie fwa ki nou reyini. Si li pa finn vantile probableman parmi le piblik, e petet osi ki sertin pa konpran ou sertin fer sanblan pa konpran. Me se enn informasion ki nou deza done, ki mo pe redone, e mo espere ki mintnan, tou dimoun kapav konpran seki ena. Donk, me pou tou sala et kler, depi nou la, nou pe lager pou nou met an plas enn audit de finans par enn parti extern, ok? Alor, nou pran boukou letan pou nou kapav fer bann lexersis tender, et cetera. Pran gou pa bon, deziem kou pa bon, pa finn fer selon bann norm. E tou sala, je vous dis, hein, c'est révoltant, me a sak fwa kan nou ariv pou al finaliz sa, bann dosie pou fer, pou lodit, abe la, nou rann nou kont ki nou pa finn respekte tel procurement rules, tel procurement rules. E ou kone, nou bien, bien sansib de sa zafer la, nou pa le fer nanye ki pa respekte bann paramet legal. Li pa posib. Alor, bon, finalman, nou retrouv nou avek enn staff ki kontigne fer bann papie, fer bann dokiman, fer bann rapor, e ki kan nou ariv lor board, nou santi kouma nou met sa, li kak. Parski nou pa respekte bann norm. Alor, se pa posib. Donk, finalman, nou gagn enn nouvo ki resaman vinn rezwenn nou lor board, Misie Guy Pool di minister Finans, e ki la, erezman, avek so koudme, nou reysi met enn tipe lord dan sa dosie la. E la, finalman, le kontra finn alwe depi dernie, an me, hein, finn fini aprouve, non, me touzour pa signe avek lakonpagni ki finn gagn le kontra pou fer sa audit la. Me nou, o nivo de bann manm eli, nou fer nou forcing, nou fer tou, li fini, hein, e li fini fer, nou kapav al fer la travay ladministrasion, right? Me o nivo de polisi, nou finn fini fer seki nou ti ena pou fer nou par rapor a sa dosie de audit, kontrol audit ki nou ti anvi fer, ki nou promet. Mintnan, le Business Focus ki souvan dan lapres, setadir le fame FAMOI, entre autres, ki fam Osean Indien ki ti organize. Alor, mo trouv sa, inn repran, inn refer sirfas resaman. Alor, fode dir ki nou konsta, se ki par rapor a sa aktivite la partikilierman, hein, nou finn depans 3,5 milion roupi du fon de la MASA, larzan bann artis. 3,5 milion. E la reset, li selman de 900 000. Donk, enn defisi ou enn mank a gagne, apel li kouma ou le, de 2,6 milion pou bann artis. E nou trouv ki finn fer 10 000 DVD. 5 000 ki ti aprouve par le board, 5 000 nou pa'nn reysi retrase, probableman avek bann lanket, parski nou ena enn lanket an kour, lor ki nou apel enn fact-finding committee pou fer lalimier sur tout lafer de Business Focus. Donk, ena selman 771, selon papie ki mo'nn gagne, de DVD vandi lor 10 000. Donk, ena ki kelkepar dan bann magazin, ena enn bon nonb, 4 000, je crois, ki a lexterier, e petet otan, enn bon nonb osi a la MASA ki trenn isi e la. Donk, nou trouv ladan bann peyman ki'nn fer, ki inpe suspicious. Ben, it need to be inquired into, nou pou ankete e nou pou get enn ti kou kifer nou kapav finn perdi otan larzan lor enn sel aktivite. Donk, par kont, nou ena pou inform osi a lapopilasion e a bann manm ki depi ki sa board la la, sa nouvo board la, donk nou ekonomiz plis ki 2 milion roupi inikman sur litem de vwayaz. Pa finn ena bann vwayaz kouma abitie ena regilierman dan Maza, seki nou trouve avan. Nou ti pe depans lao 600 000 roupi depi bann sif ki nou gagne, touzour ofisiel, par rapor bann, pou sa, il n'y a pas eu. La sel mision ki finn ena, se lamadam ki finn al Swis pou al fer formasion, pou enn swasantenn de milie de roupi, mo pa tro kone de so bann fre. E resaman, nou finn al Rodrig, de enn ofisie ek enn eli, parski laba, taler nou pou gagn enn ti rapor de mo kamarad Rolo ki finn arive antretan, parski li ti form parti de la delegasion, pou donn zot bann linformasion inportan ki pe pase lor Rodrig zordi, kot nou ena enn brans de la Maza ki laba. Ok? Donk, mo panse ki, de ma par, se seki mo ti anvi de dir pou sa konferans de pres la. Ah wi, wi. Donk, mersi de me le rappeler. Donk, non selman nou finn koup bann vwayaz ki pa finn ena, me osi, me pandan 2 an, nou pa finn bizin depans 500 000 roupi, kom dabitid, pou bann legal fee. Alor, ki ti pe arive regilierman, Maza ti pe gagn bann pourswit, nou ti pe bizin depans gro avek, an term de legal fee pou bann avoka e avwe, ki ti pe ariv nou 500 000 roupi par an. E sa osi, depi ki nou la, nou finn enn komite mizikal ki sieze tou le semenn. Se vre ki sa retard enn tipe nou, se vre ki sa retard enn tipe laprosedir, me kanmem, nou pe avanse dan enn fason safe. Ziska zordi, nou pa finn gagn okenn pourswit de lapar de bann users, de bann manm, pou bann maldonn o nivo de bann soz, bann otorizasion, et cetera. Nou pa gagn sa pandan 2 an. Parski nou pe avans avek boukou de prekosion, e donk nou pa bizin al zet larzan ni avek bann konseye legal e ni avek bann vwayaz. Seki fer 600 000 plis 500 000, 1.1, 2.2 milion lor 2 an. Net imazine ki nou, nou pe fer bann artis fer bann, depar nou fason ki nou pe zere, ziska lor sa de item la, se 2.2 milion roupi an plis 2 an ki res dan zot lakes pou zot, pou bann artis la. Hein? Konpare a enn sitiasion kot zot inn perdi 2.6 milion lor enn sel aktivite, Business Focus. Mo panse tousala bizin et kler. E petet osi sa kapav fer nou bann lezami de lapres, de lamedia, konpran poukwa ena sertenn azitasion depi enn ti group dimoun. Zot va konpran par zot mem, zot fer zot prop dediksion. Donk, kan lesoz pou avanse, petet pou ena bann zafer ki pou eklersi ankor, hein. Ena dot zafer ki pou eklersi. Me nou, on est là de bonne volonté à travailler pou bann artis, puisque nous sommes bann artis noumem e eli par bann artis. Donk, sur ce, mo pou azout kamarad Richard, hein, ki pou azout sertin. Bon, pou koumanse, mo pou revinn rapidman lor sa odit finansie ki nou demande la. E sa fer enn bon bout tan, parski zot bizin konpran ki lakontabilite a la Maza, li fer lor enn program ki apel Excel. Mo krwar zot konn sa program la. E zot kone ke ce n'est pas un programme de comptabilité. E a sak fwa, anfin, mwa, depi le debi, mo dan sa board la, kan mo trouv enn fisie Excel devan mwa, e mo dir mwa, se sa le sif. E parfwa, mo ena inpe bann dout, dotan plis ki se pou sa ki nou demann ki nou refer lakontabilite dan enn program de kontabilite. Se kanmem, ena bann program ki servi spesifikman pou sa. E evidaman, kan enn lantre fer dan sa program la, li inposib pou modifie enn lantre. Konpran? Donk sa, se tre, tre inportan. E kan nou kone ki nou pe koz gaspiyaz kas, nou trouve ki nou, dan lepase, ladministrasion depans 300 000 roupi, dapre, amwin mo pe tronpe, 300 000 roupi pou inplimant enn program ki apel Pastel. Plis ki sa. Plis ki sa, mo krwar, me o minimom, donk sa vedir zot depans boukou kas pou met enn program an plas, e sa program la, nou pa kone pou ki rezon, zame inn inplimante. E kan nou, nou pe rod fer enn tender pou fer enn oditer vini, sa bann mem staff la, zot pe fer erer dan zot bann tender, sa pe retard le dosie a sak fwa. Sete vreman difisil, me nou insiste lor la e mo satisfe ki zordi nou reisi omwin pas atraver sa tender la e nou reisi seleksionn enn oditer pou demar sa travay la. E apartir de la, nou pou ena bann sif, e la, anfin, personelman, an tou ka, mo pou ena plis konfians avek sa bann sif la. Lot zafer kot mo ti anvi koze zordi, se le tarif de la Maza. Parski an fet, nou konstate, kan nou rant dan board de la Maza, ki ena plis ki 50 % de depans administrativ, e ke, donk, sa vedir ki lamwatie de larzan rekolte pe al pou le staff, alor ke lasosiete, li kanmem la pou donn le maximum o bann manm, e avek le mwin de fre posib. Donk nou, nou mision, sete bien sir de trouv enn solision. Donk nou redwir bann fre, nou esey o maximum depans le mwin posib, evidaman. Me enn lot manier, enn lot zafer lor ki nou travay boukou, se le tarif. Parski nou trouve ki avek levolision, parski bann dernie tarif, dapre seki nou trouve, li dat de 2008, e nou trouve ki sa bann tarif la bizin met azour, e nou trouve dan boukou, boukou ka, ena bann dimoun ki pe servi lamizik, e zot pa pe peye. E letan nou fer linvanter, petet nou ti kapav double nou sif dafer. Donk, depi le debi de lane 2012, nou met nou o travay, nou demann la personn responsab du licensing de fer bann propozision. A la fin, dan le dernie trimest, nou met sir pie spesifikman enn komite pou le tarif, pou reviz tou bann tarif. Sete enn long, sete de lis e de lis de sif ki nou ti bien analize, nou fer boukou reynion lor la, e nou reysi finaliz sa tarif la. E donk, nou, aster, seki nou fer, nou anvoy sa tarif la ofisielman o Minister des Arts et de la Culture, parski evidaman, ena de posibilite. Nou kapav swa, ena bann tarif, me bann users pou parfwa konteste sa bann tarif la. Me si par exanp le minis li fer enn regulation e li gazet, sa tarif la li vinn gazetted, li boukou, boukou pli fasil pou la MASA pou amenn sa bann nouvo tarif la, e li pa pou kontestab a se moman la, e donk sa fer, li vinn enn fors de lwa. E donk se sa, mo ti anvi insiste lor la, ki nou pe fer le maximum pou redres le finans de la MASA. E le tarif, ogmant le sif dafer, se vreman inn de solision pou lavenir, parski zot kone ki lavant pe diminie de plis an plis, e ke dan lemond, se koumsa, e dan lemond osi, zisteman, sa bann sosiete de gestion kolektiv kom la MASA, zot ena enn rol vreman indispensab pou kolekte zisteman tou sa bann kas la, kot kapav, pou ki artis gagn seki zot merite. E se seki nou fer atraver le tarif. Vwala. E mwa, Donk, ouais. Ok, alor, Ok, mersi Richard. Donk, kamarad Arnaud Kalou, alias Rolou, pli koni sou le nom de Rolou, hein, ki enn manm li osi, resaman, li finn partisip o mision ki finn al Rodrig pou kapav fer lalimier lor seki ti pe pase laba. Nou ti ena boukou apreansion, e lor kouma sa zafer, lesoz ti pe zere laba. Me bon, apre 2 an kanmem, sete, mo panse, lozik, rasionel, e pourkwa pa respe pou nou bann artis rodrige, ki dan le board ti bizin laba. Alor, mo rapel zot ki nou ti anvi fer li dan enn fason boukou pli for. Nou ti anvi enn for delegasion. E la osi, finn ena bann inkonpreansion de sertin ki nou sey met sa dan latet bann dimoun, kouma dir, nou pe organiz, fer enn vakans organize isi. Bon. Me kanmem, bon, pou ena toultan bann aksion de se zanr, me bon, domaz ki mo pe bizin fer enn konferans de pres, parski li se enn bann zafer ki nou tande souvan. Alor, les mo pas kamarad Rolou laparol, pou li kapav donn nou enn ti report lor so mision a Rodrig. Kamarad Rolou. Zis avan, zis enn zafer ki mo'nn remarke, kan mo'nn get lalis de vwayaz, ki, a lepok, la, ti ena boukou vwayaz Rodrig. Sak ane, ti ena vwayaz Rodrig, vwayaz Rodrig. Efektivman, nou, depi ki nou la, se enn sel vwayaz ki nou fer. An 2 an. E, an 2 an. E Misie Rolou, nou pran laparol pou fer enn ti rapor, petet. Ok, bonzour zot tou. Mersi pou zot prezans. Me kanmem, nou vizit a Rodrig, sete le 9 me ziska le 15. E dan sa 5 zour ki nou pase laba la, e nou al dekouver, e sirtou bann artis rodrige, pou zot, la MASA pa ti existe. Ler nou rant laba, nou gagn rankont avek tou bann artis, sete le 11, samdi le 11. Bann artis, pou zot, MASA pa ti existe, e nou oblize fer zot rekonpran ki savedir la MASA, kouma la MASA fonksione. E enn zafer ki pli drol ankor, isi Moris, nou tou nou kone, 70 % de reveni vinn pou artis, 30 % al pou ladministrasion. Me par kont, Rodrig, se lekontrer. Tou bann artis laba, zot okouran ki 30 % al pou artis e 70 % se pou ladministrasion. Seki bann artis inn dir nou. Me, e apre, bann la gagn gro problem pou zot depoz zot bann dokiman kan zot pou fer zot bann deklarasion. E efektivman, kan nou al verifie a la MASA de Rodrig, dokiman ki pe servi, se bann dokiman ki pa exist dan la MASA pou lemoman. Bann dokiman ki nou fek sanze avek Musical Committee, e kot pou bizin ekrir lu e aprouve e tou. pa exist dan MASA, ki nou refer tou sa bann dokiman la. Me le premie zour, kouma nou rant laba le 9, nou al trouve ki ena boukou bann itilizater ki dwa la MASA. Natirelman, si kas pa rantre, kouma nou pou kapav pey artis? Le premie zour mem, kouma nou rantre, nou al zwenn bann responsab o nivo Rodrigues Assembly, e ti ena mem misie Jolicoeur, misie William laba, ki nou rekiper 110 000 roupi ki bannla ti bizin pey la MASA. Le premie zour. Epi nou al vizit bann lotel. Boukou lotel ki zot kont inn res pending. Pa kone ki fer, pa'nn al ramas larzan. E enn zafer ki nou trouv drol ankor, ki le board isi a Lil Moris pa ti okouran ditou, ki ti ena enn komite dan Rodrig. Enn zanr de board de trwa personn ki, premie fwa, ti nom zot, e an deziem fwa, inn elir zot par enn ti lasanble zeneral, e ki bannla ti pe sieze, ki ti pe peye par la MASA, e ki nou dan board, depi nou'nn eli, nou pa okouran de sa, fode vizit a Rodrig ki nou al resi trouv tousala. E mo kapav vinn dir enn bout o nivo la MBC. La MBC e dan Rodrig, ki nou al dekouver, ki nou al dekouver ki pena okenn kas anplis ki'nn peye depi ki MBC Rodrig inn ouver. E kan nou get le fis bann sante ki zwe dan MBC Rodrig, natirelman nou pa pou retrouv li isi a Lil Moris, parski MBC Rodrig pena, li pa pey apar, li ankor servi mem, le mem peyman ki ti ena avan, e bann artis Rodrig, nou, natirelman, pe plenn. E nou al fer omwin al dekouver ki sa biro ki nou pe servi Rodrig la, nou pou bizin ferm li, e ki nou al negosie avek bannla laba pou nou gagn enn lanplasman kado. Tre prosennman, nou pou bizin al fer enn nouvo lanplasman kado, parski fre ladministratif mem pa ti pe kapav peye dan Rodrig, kas pa ti pe ramase. E la, nou deklans sa masinn, nou fer bannla al travay, al gete konbien itilizater ki pe servi lamizik dan Rodrig, donn nou enn rapor pou tre prosennman, kan nou pou bizin re al Rodrig, nou kapav al tap laport tou sa bann dimoun la. Vwala enn mision ki pandan, pou mwa, mo kapav dir, pandan 10 an ki'nn res ranferme, e san oubliye nou fame fam OU a Lil Rodrig. Seki ti bien drol, ena anviron 9 a 10 staff de la MASA sort Moris pou al vann biye dan Rodrig. E mem lasonorizasion sorti Moris pou ariv a Lil Rodrig. Me, ofiramezir, kan mo koumans gagn mo bann prev, mo pou vinn inform lapres. E ena enn lot evennman ankor ki'nn deroule a Lil Rodrig, se le MASA Award. Kan nou get lalis dezinvite MASA Award, pou mwa, se sa, MASA Award, se pou lezartis, non pa pou bann firm, bann konpagni ki ena dan Rodrig. Ziska direkter ponpie, partou direkter lepor ki pe invite, e artis, kan nou gete, ena enn dizenn dartis ki form parti dan MASA Award a Lil Rodrig. Vwala enpe mision ki nou ena fer Rodrig. MASA pa ti existe dan Moris, dan Rodrig, me se mintnan ki ena enn lakle, fek koumanse, e zot pou gagn nouvel tre prosennman. Mersi. Vwala, sesi di, donk, mo panse nou epwiz bann item lor lekel nou ti anvi donn zot linformasion. Maintenant, les questions sont les bienvenues de votre part. Kifer zot ti santi zot konserne vinn delavan, vinn explik tousala? Eski le board MASA ti pa ti kapav fer li, kifer zot pa ti dir zot le board? Bon, kifer zot santi sa bezwin vini? Mais parce qu'on est visé régulièrement. Donc, comme je vous dis, donc, on aurait souhaité peut-être faire une conférence de presse du board. Mais récemment, mo kone ki la présidente finn fer enn kominikasion, fer sortir certains points de bann linformasion ki li panse ti bizin donn o gran piblik, donn o manb. Ben, nou, c'est que on est, malheureusement, malgré toute cette bonne volonté ki nou met an plas pou kapav ed set asosiasion pou li fonksionn d'une façon propre, honnête, droite, e kanmem sa, nou sibir kanmem sertenn, mo kapav dir harcèlement, me nou pe sibir kanmem enn denigreman, mo kapav dir, si le mo n'est pas fort, depi enn sertenn nonb personn. E si nou pa donn, nou pa set the record straight. Donk, seki arive, ki ena dimoun konsan, e ofil de bann zour, be, nou ti pou fini par et, petet, nou ti pou paret pou bann fe. Alor, il a fallu ki nou amenn bann koreksion e donn bann linformasion presiz lor sitiasion. Ou kapav donn enn detay, par exanp, lor sa bann zafer la. Par exanp, la, mo'nn inprim bann zafer lor Facebook. Par exanp, ena enn artis pe dir, bann manm board mem ki koul nou. Laprev, pandan sa moman, plizier parmi nou inn apel par bann manm board anvin. Ok? E sa mem artis la, mo ena so mesaz ki la, li ekrir sa le 30. Mwa, le 29, mo ena enn mesaz dan mo telefonn. Kot mo esey telefonn li, li dir mwa li pena pou koz ar mwa. Ou konpran? Pa anvi koze. Donk, savedir li pa le koz ar mwa, e anmemtan, dan internet, li pe dir ki bann manm board, e mo poz lakestion, eski sa artis la inn telefonn zot? Zot tou dir mwa, non, sa boug la zame inn telefonn mwa. Donk, ou konpran? Donk, e se vre ki nou ena enn rol. Donk, si, okontrer, mwa, mo reponn, si zot anvi telefonn mwa, mo la pou reponn bann kestion, mo pre a reponn bann kestion, me pa koz manti, bann zafer koumsa, parski sa bann afirmasion la, se zis pou exit bann artis, anfet. Ah, ba, sa, se enn de seki bien. O depar, se enn de rezon ki fer mo panse li ti neseser. Explik enn tipe sa disansion, bann ger intestin ki ena lieu au sein de la maison. Non, au sein du board, nou pena okenn konfli. Au sein de bann artis, mo panse avan nou vini, li ti koumsa. E enn de bann rezon ki fer, mo rapel bann kamarad de lapres, pourkwa nou ti fer lekip de Harmonie kan nou ti pran, kan nou ti al dan lezeleksion, sete zisteman, apre ki mwa, personelman, nou konstate, mwa, se enn kamarad, koumsi, koumadir, nou ena enn klan X, enn klan Y, enn klan Z, ena plizier klan. Alor, tou dimoun pe lager pou mem koz, me kifer bizin ena sa? Se pou sa ki otan ki posib, nou esey gagn enn dimoun kote bann ki fer sa prodiksion, enn kamarad ki fer karel lotel, dot, mwa, bon, mwa, mo pa dan okenn klan, evidaman, parski konpletman indepandan de sa, mo zis enn artis. De par bann ev ki mo, bann lamizik ki mo konpoze, bann text ki mo ekrir, ki, biensir, ki mo donn a, ki plizier ot artis ki mo done. Se koumsa ki mo retrouv mwa. Donk, mo pa dan okenn klan, mo dan enn sitiasion selman kot mo santi ki ena kanmem, ena bann group, ena bann lafrontman ant zot, e ki sa li nefas, li pa bien pou lasante de lavansman mem de nou bann artis a Moris. Alor, se pou sa nou esey, koumadir, gagn omwin bann kamarad dan tou bann sekter la, pou nou esey fer enn lekip ar sa. Donk, mo panse li finn bien demare. Nou finn ena enn bon omozenite o sin, me andeor, problem la kontigne. Alor, ki pe amenn a sa konfli la? Be, mwa, mo pena repons la. Mo pa avantir mwa dir mo krwar, mo, je pense que, non. Si mo ti ena repons la, mo ti pou dir li, mo pena. Eski se pa ler, koumadir, pou met enn zesioner dan Lamazat, parski mo swiv listwar Lamazat depi bien lontan, depi misie Rivière, me ena tou sa problem de zesion, pa ler la pou met enn zesioner ki kapav zesionn sa, parski ena problem. Mo trouve, koumadir, Mazat koze, se kan ena peyman bann zesioner. Wi, mo 100 % dakor ar ou, 100 % dakor, e mo bann kamarad osi, nou dan mem longer donn. Donk, nou bizin enn zesioner indepandan, forme, kalifie, e ki fonksionn selon bann regleman an kour, ki swa o nivo finans, ki swa o nivo, pa bliye ki Maza, se enn kor parapiblik, hein? Donk, e nou bizin fonksionn selon bann rules and regulations etabli par Leta a linterier de Lamaza, par lalwa osi, du Copyright Act. Donk, mo pa anvi rant dan sa dosie la pou donn bann detay, bann size ki nou panse pa finn fer selon, non, nou pa la. Nou napa pe rod konfli, nou le ki Lamaza avanse. Nou swe se ki nou pou la pou enn manda. Fode ki alafin sa manda la, nou travers enn letap, nou rant dan enn nouvel letap e ki nou pe al pli devan. Enn de bann zafer ki ou'nn avanse, Misie Leroy, se d'avoir enn zesioner digne de ce nom à la tête de Lamaza. Indepandan de tou bann klan e ki fer so travay profesionel. Se enn must, nou dakor sa. Me sa, li aplike osi pou bann lezot manm de Lamaza, lezot bann staff de Lamaza. Donc, je vous en dis pas plus. Konbien poursantaz zot retenir pou ladministrasion? Non, se te enn tipe enn konsep internasional, hein. Non, mo vedir, kouma, si Lamazat pas de 30 a ziska 50, kouma fer par exanp, san ki bann manm di board. Dakor. Nou pa ti okouran mem, nou, kan se te bann zafer ki finn fer avan. Me dan fason prezant papie de kont, li sanm indike koumsi nou pe res dan le 30 %, piske, kouma mo dir, nou servi bann accruals concepts pou kapav fer bann soz, bann kont, e lor la, bann receivables ti telman for, e se bann receivables ki pa pou receive zame. E donk, dikou, kan ou fer le poursantaz, letan ou gete, ou dan 30 %, me in absolute figure, non. In absolute figure, li plis ki 50 %. Non, me bizin dir, kan nou anons sa sif 50 % la, tout Lasanble Zeneral ti sirpri, ikonpri lezansien manm di board, pa ti okouran. Se enn sirpriz zeneral. Wi. Vedir ki bann personel fer enpe seki zot anvi, board pena okenn kontrol lor sa. An tou ka, nou fer lapel zordi pou ki, anfin, nou trouve la, nou ena 1100 lantre ki finn fer pou ladistribision ki konpletman erone, ki pena nanye a fer, hein, fiktif. Donk, ne serait-ce que ça. Donk, bon, an tan e lie, mo panse, probableman, nou pou gagn plis dinformasion par rapor a lanket ki le direkter pe amene an se moman, pou kapav establish kifer finn ena bann antre erone, kifer ladistribision ki ti sipoze pou kapav et fe bien, mwa, mo dir enn soz. Alor, selon nou informasion, kan nou ti ena, mo dir nou bann apreansion, a enn sertin moman, parski bann informasion ki ti pe glane, pi bon, ti pe les antann ki pou ena, seki nou viv la, kouma enn fini, zafer fini programe. Seki, me kan mo dir, ekoute, petet se vre, petet ke se fo, alon pran le dispozision neseser, soyons-en rasire ki vremem nou pou resi fer nou distribision a la fin de juin. Wi, le direkter zeneral li ete 101 % sir, parski nou telman, tou bien, telman bien drese, bien organize pou ki sa fer dan letan. Me personn ne save ki dan bann lantre la, pe met bann zafer ki fos, fiktif, ki erone. Voyez-vous. Ceci dit, il n'y a eu que 3 jours de retard. Mais c'était suffisant pour exciter les artistes. C'était ça le but, peut-être. Kan Lamazat pey bann artis o nivo di tarif, parski ena boukou koze lor la, mo pena vreman konpran kouma zot pena enn artis. Sak artis ena so detay, kan li resevwar so sek. Sakenn. Non, non, mo panse pasaz lor radio, Exactement, hein, entre autres. Entre autres. Ena mekanik osi, setadir lor bann nonb de tem ki ena aste, hologram ki ena aste lor so ev. Live music. Zot tou finn live music, lotel, MBC, Radio One Plus, Top FM, et cetera, zot tou. Me selman, bon, an mem tan, petet Africo, mo fer enn apel a bann radio, kan zot avoy zot kontribision, avoy osi zot akonpagn li de zot doc sheet. Parski la, mo pa pou dir ki sannla, nou finn gagn enn ki finn peye la, mersi, bien bon. Me a ki distribie, le doc sheet n'est pas accompagné. Donk, si Se linformasion ki nou gagne, hein. Se linformasion ki nou gagne, ki nou pena doc sheet. Pou enn de nou bann user spesifik. Alor, si zot, bon entendeur, salut. Donk, sa bon ki zot get sa enn tipe o nivo. Apre, arive osi ki bann artis gagn sa problem la, parski ena bann sante ki paret resanble. Alor, mo kamarad pe dir dife la leve, leve dife, e petet pe met sa, bann kamarad met sa, pe krwar sa user, sa editer la, sa pou li, sa oter la, sa pou li. Alor, li al par laba, li al par laba, ti, ti, ti soz, apre, li regle apre. Par exanp, nou donn enn lexanp konkre. Lane dernier, nou tou ti soke kouma Jamaik finn gagn enn sek osi derizwar. Abe, lexplikasion, se ki bann lantre, enn sel mo, hein. Vokal, dan detay, si zot anvi, si zot interese. Sa detay la, li ase, Ale, donn li. Enn anekdot, me se pou ki zot konpran ki nou pe viv regilierman. Distribision desam ti baze notaman sur les chiffres de la MBC, les revenus de la MBC de 2010, ki la MBC ti peye. E nou kone tou ki Jamaik ti gagn disk de lane avek so konpozision. Donk, li sipoze enn de bann dimoun ki gagn le plis de revenu. Me la gete, li gagn zis 36 roupi. Kanmem ase bizar. E la, o nivo di Distribution Committee, nou poz lakestion o staff, mwa personelman, mo kapav dir, nou poz enn kestion o staff, konbien fwa sante Kabane Kreol inn pas lor MBC an 2010? Zis sa kestion la. Lareinion dapre, zot revini, ah, nou retrouv li, finalman, an fet, larezon, sete, olie de ekrir Kabane, aparaman, la MBC ti ekrir Kabano. Donk, sa ve dir ke le staff, kan zot trouv Kabano, zot pa kone kisannla sa, Jamaique, zot pa kone. Anfin, vwala lexplikasion di staff. Mwa, mo kontign mo lanket, mo telefonn a la MBC. Zot fini ale. Mo telefonn a la MBC, mo demann lanimater, get dan to sistem, parski tou informatize, se pa dimoun ki ekrir ki fer enn erer de fot d'ortograf. Tou dan sistem. Lapersonn, lanimater de la MBC, li pa konn sa problem la, li zis gete, li dir mwa, wi, ena Kabane, me pa Kabano. Ou konpran la? Donk lanket kontini. Me bizin vreman toultan rode, rode, rode. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Koman se posib? Ou konpran la? Eski le staff inkonpetan, pe fer expre? Nou pa pe kone. Nou pe esey vreman rant dan le fon di size. Plis nou grate, plis nou trouv zafer la, li bizin ale mem la. Ou konpran? Me nou, vwala enn anekdot, me sa, bon, nou pa le perdi letan avek bann zafer koumsa, hein. Donk, nou ena bann objektif kler, ket ki nou finn met an plas pou sa manda la. E nou panse nou pou fer kout ke kout. Si donn nou lokazion fini met li an plas, nou anvi kit enn Maza prop, kler, drwat, nou ale. E koumsa, bann ki vinn apre, zot kapav kontign lor enn zestion korek, san et inkiete par lapolis, par lalwa, par ICAC, seki nou trouve tro souvan, hein. Enn zafer mo ti anvi souligne. Bien sûr, misie Paul Royal. Mo ti anvi dir, le zournalis, ki kan le manm, le zartis finn elir nou, nou la pou travay pou bann primary rights. It's still the same. Nou devwar, se pou travay pou le zartis. E nou pou touzour travay pou le zartis, me touzour ena sertin ki pa pou kontan, me nou, nou pa pou get tousala, nou pou kontign travay, kouma le misie pe dir, kouma Jean-Claude dir, ki nou manda, nou pou kontign travay pou le zartis. Se pou sa ki nou. E travay lor telesarzman, lor telesarzman lor internet, eski... Lor bann tarif, nou prevwar sa. Ena boukou lor internet, zisteman. Parski, par exanp, nou donn enn exanp. Boukou dimoun gagn akse a lamizik kouma? Ou mem lakaz, ou ekout lamizik, petet ou al lor internet. Ou ekoute, mem, ou ekoute mem deza. Ok? Ok, aster kan ou pey ou labonnman internet, petet ou pey 1000 roupi, dizon, apepre, an mwayenn. Donk, 1000 roupi ou pe peye tou le mwa. E lor sa 1000 roupi la, konbien li al pou bann oter-konpoziter? Vwala enn exanp, dizon ki mo, donk si ou kont 100 000 abone ki pe gagn internet, ki pe pey an mwayenn 1000 roupi, sa fer konbien? 100 milion par mwa. Lor sa 100 milion ki zenere tou le mwa, ena zero drwa doter ki zenere. Ou bizin konpran sa. E donk, sir lane, sa fer 1,2 miliar zenere par linternet a Moris, gras o servis de linternet, parski petet si pa ti ena lamizik lor internet, petet ou pa ti pou mem pran labonnman, petet. Si pa ti ena YouTube, si pa ti ena, petet ou ti pou ezite pou pran labonnman. Donk, se enn de rezon ki fer ou pe al lor internet, ou pe pran labonnman pou gagn akse a sa lamizik la, YouTube, ekout bann klip, et cetera. Me pourtan, azordi, ena zero. Donk, se evidaman dan bann nouvo tarif ki nou fer, ou kapav imazine si nou pran 1 poursan de sa sif la, ki pa paret extraordiner, parski bann la, an Frans, nou trouve ki bann radio pey 6 poursan de zot sif dafer. Donk, si nou, nou demann mem, ne serait-ce que 1 poursan de sa sif la, li kapav fer 1,3 miliar, donk li fer 12 milion. 12 milion par an, sachant que le chiffre d'affaires de la Maza, li ant 20 e 25 milion. La mem la, zis avek 1 poursan de sa internet la, nou fini, kouma dir, preske pa double, me nou ogmante. E ena boukou dan sa tarif la, detay, se long, long process. Me zis pou donn zot enn lide, vwala bann landrwa kot nou pa pe ramase aktielman, ki, zisteman, linternet, se lavenir, nou bizin rod enn solision avek bann users, kouma nou pou reminer sa bann dimoun la ki pe konpoze e zot sante pe zwe lor internet toulezour. Ena osi bann santer ki zot sante, e zot sante kapav marse, bann santer, performers, me zot pa oter. Alor, zot pa gagn sa kas la. Se enn pwin for ankor. E nou gete, nou dir, me kouma ena sa artis la pa'nn gagn sa kantite kas la? E pourtan, li sante. E ki'nn arive ankor? Li pa oter, se Barbier ki'nn ekrir. Mintnan, proze davenir inportan, zot, nou donn enn dernie linformasion, petet avan nou ale, zot bann koka, nou pa tro kone. Nou prosenn zafer ki nou pou atake, le board, se nou bann redevans internasional. Mo parye ar ninport kisannla bann artis morisien zordi vinn dir mwa ki zot pe gagn seki zot merite o nivo internasional. Personn. E parmi bann mo pa kone, mo pran Bruno Raya, par exanp, ki'nn perform o nivo internasional dan bann konser partou, me mo pa'nn trouv nanye ki arive ziska mintnan pou mo kamarad Bruno Raya. Mo pe koz, ena li, ena Désiré François, entre autres, bann ki regilierman lor internasional, me zot pa pe tous seki zot di. Parski le sistem COSIS ki nou ena, ki sipoze et aksesib o nivo tou bann lezot sosiete internasional, ce n'est pas le cas, hein. Alor, le pe bann ki pe gagn depi SACEM de La Réunion, se ki parski finn ena bann deklarasion d'œuvre ki'nn fer dan enn deziem tan a La Réunion. Alor, sa bann dimoun, bann prodikter reunione. Alor, sa bann la, zot pe gagn kelke soz de la SACEM de tan a ot, ki pa reflet enn distribision internasional. Me par kont, nou ena bann œuvre intermauricienne ki pe explwate o nivo Lafrans, o nivo Langleter, o nivo Lostrali, o nivo Lalmagn e tou. Donk, sa bann reveni la, on ne voit pas. Donk, ena enn problem dan le mekanism de fonksionnman ki fer ki ena enn absans total de vizibilite de bann artis depar nou sistem. E sa, se nou prosenn etap, lager pou ki nou bann artis swa vizib o nivo internasional, pou ki partou kot ena enn kod pou zot kodifie, e ki partou kot zot bann lev pe zwe, ki an retour sa bann ev la, zot resevwar zot di atraver la SACEM e apre pou vinn ziska MASA. Donk, ce n'est pas le cas, ça n'a jamais été le cas. Alor, seki bann kamarad ki pe touse aktielman, mo kouraz dir zot, se bann kamarad ki swa zot manb de la SACEM, parski nou ena sertin, Mario, par exanp, ki enn manb de la MASA, me osi enn manb de la SACEM. Nou krwar li dan la SACEM, bien ki li ti la MASA. Donk, se zev lokalman explwate a Moris, li kapav gagn so bann redevans isi, me seki explwate o nivo internasional, li gagn li atraver SACEM. Alor, li ti bizin enn zafer ki tou bann lezot artis kapav benefisie de sa. Alor, le mécanisme n'est pas en place. Hein, désolé de le dire, me sa, enn de bann prosenn letap ki nou pou bizin, avan ki nou terminn sa manda la, nou fini met sa bien komm il fo, e petet kan sa inn an plas, lerla nou kapav ankouraz nou bann artis mintnan, ale, pap, les nou krot bann posibilite mintnan, lans zot o nivo internasional, parski nou ena bann talan inkrwayab ki pe dormi, ki pe kouve dan Moris, ouswa ena mem ki pe mor ar talan la, parski nou pena sa mekanism lozistik ki bizin pou kapav fer zot explwat sa dan enn fason o nivo internasional, pou zot kapav gagn bann reveni sibstansiel. Sa pa existe. Alor, se pou sa ki mwa, mo panse ki pou nou ariv a sa letap la, nou ankor ena de, trwa zafer pou fer, e enn fwa kan nou ariv sa letap la, mwa, mo pou happy ki nou finn achieve lerla enn manda ki kapav, kan nou sort la, avek le tarif, avek sa bann nouvo tarif. Bon, e evidaman, nou fini soumet o minister, nou pe atann zot vini. Le nouvo Copyright Act ki nou ankor pe atann, ti pou pare an zin, nou ariv zwiye. Bon, mo pa kone, me nou ena sa bann zafer la, tou, nou ena seri deleman de konba koumsa, ki nou bizin met bann obzektif presi, ki nou bizin fini met an plas, e atraver sa, donn nou bann artis bann mwayin ki se dwa. Aktielman, mwa mem, mo pa kone. Bann distribision pou enn an, ena dimoun ki pe gagn 300 000 roupi, ena dimoun ki pe gagn 3 roupi, ena dimoun ti kapav gagn boukou mie ki sa dan nou distribision ki nou fer. Hein? Mo panse bann lemie, kan nou azout desam e zin ansam, ena bann dimoun ki, kan nou konbinn toulede, zot pou ariv apepre 300 000 roupi de distribision. Ena ki dan le 100 000, ena enn gran bon nonb ki andesou de 100 000. E apre, enn, amwin ki nou bizin met seki nou ena. Non, mwa, mo panse, ena AACM, entre autres, bann asosiasion dartis ki pe amenn sa konba la, nou toutafe an koezion. E la MASA ti ena randevou. An la, donk, a MASA, nou ti ena enn. Ti ena randevou avek IBA pou sa. Wi, me fo dir kanmem ki nou ena enn prinsipal sousi, se koleksion e distribision de bann redevans a bann artis. Ok? Sa pou nou, li primordial. Si sa mem pa marse la, ebin, nou pa konn nou rezon det. Wi. Donk, sa fer mwa pans enn zafer, la distans de bann reveni. Par exanp, sa a ete enn konba, hein. Enn exanp, dizon, enn restoran pe pey 3000 roupi par an. Li pa dir ki'nn zwe. Donk nou, nou bizin etablir bann sistem kot nou dir, vwala, sa dimoun la, swa li'nn pas laradio, donk nou kapav baz nou lor radio, swa li'nn pas bann CD, donk nou kapav baz nou osi lor lavant CD, pou apepre estime ki sa restoran la inn zwe, par exanp. Parski nou pa kapav kone. Donk, ena boukou users ki pe pey bann ti montan, e ki vinn alafin enn gro paktol, me se apartir de la ki nou sey rod enn sistem pou ki nou kapav reminer dimoun par rapor a lavant e par rapor a seki difiz lor radio, e pa inikman seki difiz lor radio. Sa se enn parmi le sampling ou le, koman dir sa, ou konpran mwa la? Dan le panie de distribision, ena radio, lavant CD, anplis ena plizier radio, bizin pran an kont diferan programasion radio, ena parfwa le hit parade, ki pe marse, quelles sont les chansons du hit parade, li kapav pondere dan le panie de distribision. Ou konpran la? Ena plizier sistem posib. Sa fer konbien letan set nouvel gri tarif? Alor, mwa mem, mo ti prezidan de sa komite la. La premie fwa, nou depoz le sif. Parski nou, dabor, ti ena enn lalis sif, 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 tan restoran, tan nanana, restoran avek lamizik, san lamizik, anfin, et cetera. Enn lalis enorm. Nou depoz sa an desam lane dernier. Ok. Apre, feedback ki mo'nn gagne, wi, ou kone, sa tarif la, bizin, pa kapav zis anvoy bann sif. Bizin met bann fraz, explikasion. Donk, Misie Arthur, ki ti responsab licensing, e mwa osi, nou vreman travay lor kondision. Koman, dan ki drwa ou gagn servi sa? Qu'est-ce que ça inclut, l'autorisation de la MASA? Nou fer enn vre dokiman, kot li explik vreman dan kel kondision ou gagn drwa servi sa morso la dan enn restoran. Qu'est-ce que c'est que la définition de toutes sortes de choses. E enn gro travay ki nou reisi donn o minis dan premie semenn de zanvie ou deziem semenn de zanvie. Bon, nou remet li an min prop, tou le board, devan tou dimoun, nou remet sa tarif la o minis. E mo dir li, sa tarif la, li inportan parski pou mwa, se sa ki pou sov la MASA. Parski si nou double nou sif dafer, ou fini konpran ki le fre administratif pou ariv 25 % otomatikman. Ou konpran sa rezonnman la? Si nou double le sif dafer, fre administratif pou ariv 25 %, li diviz par de. Ou konpran? Lerla, lasosiete vinn rantab toutswit, otomatikman. Ou konpran? Depi zanvie, nou pe atann. Nou pe atann, wi. Ben, on nous a laissé entendre, le ministre nous a laissé entendre que li pou pran sa dan le foule de nouvo Copyright. Et selon nos informations, le document en question est au niveau du SLO pou met li dan enn form legal. Donk nou, nou fer enn propozision avek tou enn dokiman ase volumineux. Me bon, pou met li dan enn form, je dirais, ziridik, legal. Donk sa, ofisiel, non, c'est ce que le ministre m'a dit. E le responsab ki laba, li pe travay, li pou met sa dan sa form. E seki li pou vinn dan, ansam avek le New Copyright Act ki mintnan iminan depi 5 an. Anfin. Bon, e wi, wi, non, vas-y. Non, se enn ti zafer ki mo ti anvi razoute. E nou tann parle boukou de musical committee, musical committee. On a fait le point. Non, enn pwin tre inportan, parski mwa, mo ti bien koz lor la, avan ki mo vinn dan sa board la, toultan dan la MASA, ti ena enn zanr de diskriminasion ant sertin artis e dot artis. Ti ena ti artis, gran artis, ziska mem ti deza ena enn artis lor radio, inn deza dir, savon bien kime, savon mal kime, ki deza koz sa dan enn emision laradio. Zordi, depi musical committee la, tou dosie tret parey. Nou pa get le non dabor. Nou get, premierman, si tou to dosie konplet, to'nn avoy li kouma bizin, seki vedir tou artis egal. Nou pa vinn swazir ti artis, gran artis. Me, dimoman nou koumans fer sa, la ki'nn koumans ena dibri, sa inn deranz sertin dimoun ki pa apresie seki pe deroule la. Alor, ti bizin kontigne kouma avan. Me zordi, non. Tou artis ena enn sel prosedir ki nou prosed pou kapav donn lotorizasion, pou donn ologram, pou depoz zot bann ev. Inn toultan fonksionn koumsa la. E se pou sa, kan zot pou trouve lekip ki toultan pe kriy kont MASA, zot pou kriy kont seki nou pe fer. E zordi, kan nou trouv tou sistem COSIS inn rant an plas, pa pou ena personn pou al gagn mokas. Sa distribision ki'nn fek pase la, sak artis inn gagn seki li'nn travay. Se pou sa ki li'nn pran tou sa letan la. Me mo kone ki sa pou deranz sertin dimoun. Me kan nou fer travay la prop, mo'nn toultan dir li, lame Rollo inn toultan prop, li sal zis avek later. Me li pou kontign parey, mo ankor konfian, seki mo pe dir, travay ki nou pe fer, li onet. Mersi. Misie Hervé, zis terminn lor bann fre, bann misie Paulson, ena resan ogmantasion saler avek PRB, e ensi de suite. Koman MASA pe pey? Mersi de poz lakestion. Evidaman, nou bizin pey seki preskrir pou bann anplwaye selon lalwa, nou finn pran bann dispozision ki bizin pou sa. Me tou bann manm board, nou refiz pran bann increase lor nou sitting fee, nou gard li tel ki li ti ete avan PRB, e nou pena lintansion revwar li, aziste li avek nouvo PRB. Ki ve dir ki nou pey kes de la Mazar. Bien evidaman. Ti kestion, a sertin moman, pou demann minister. Nou deza demann. Nou deza demann. Dakor, si nou gagn, li deza demande, wi. Non, li pa, anfin, pa demande, me lerla, what is the solution? Wi. Donk, li kler, se a nou de revwar nou reveni pou nou kapav fer fas a bann, bon, ce sont des employés, kom tou lezanplwaye, ki zot osi, zot fer fas a mem difikilte ki tou bann lezot dimoun fer. Donk, mo panse ki se lozik ki zot gagn zot konpansasion ou bann ogmantasion tel ki nou fer pou tou dimoun. Se lozik e rasionel. Se a lorganizasion de revwar so politik de reveni. Alor, se a set lokazion ki pe retarde la, a se nivo la. E kouma kamarad Richard fek dir, si Copyright Act ti vinn vit, le tarif ti vini, si nou negosiasion avek Emtel e osi konkretize, sa zafer dizital la, koumsi seki nou pe demande 1,5% ou 1% de reveni aniel pou pey ar bann artis, be nou ti pou kapav fer fas e pou bann anplwaye, e osi pou bann artis gagn seki zot panse zot merite. Pa panse demann minister ogmant sibvansion. Ankor 950 000. Touzour parey. Vous savez, en 2008, par exemple, tou bann lorganizasion paraetatik, gouvernman ti increase zot grant pou equal to sa, zot increase in salary due to PRB. MASA ti gagn selman pou lapremier ane, me pou lezot lane, nou ti al demande, parski dayer le minis kontign dir nou, donk, MASA se enn self-raising fund institution, li bizin al rod so kas li, li pa pou donn nou. Me nou, nou refer lademann, mwa, mo fer li personelman, par atraver enn kourye, nou fer reprezantasion o nivo di minister di Finans, o nivo di minister de Ar e Kiltir, ofisielman, nou fer. Non, me o nivo di board, an mwa de zilye lane dernier, nou ti fer enn reynion spesifik lor PRB, kot nou trouve ki pou ena increase petet 2, 3 milion, nou oubliye ki sif, e nou fer enn rekomandasion pou le minister ogmant so grant. Se sa la rekomandasion ki nou ti fer. Me la desizion di PRB, nou, nou pa desid nanye, se lalwa, nou oblize aplik lalwa. Pa nou desizion. Me ena enn kontrint extraordiner lor ladministrasion, hein, se enn kontrint tre, tre, enn kontrint for, hein, lor ladministrasion de la MASA. Sa ogmantasion ki 2008, ki deza 3 milion roupi par an ki nou pa'nn kapav, nou pa'nn kapav, kouma dir, rekiper li depi nou bann users. E la, se enn lot 2, 3 milion roupi siplemanter ki tap lor nou ankor. Donk, ou imazinn ki sa pou amene kom kontrint. E nou, nou pe dir a bann MASA, non, ou pa pou depas le 30%, ou pou bizin fer enn manier res within sa fourset la pou nou kapav donn distribision. Donk, c'est pour ça que dans les arguments avec le ministre, on dit, si vous voulez pas nous aider au niveau du PRB, aidez-nous au moins au niveau des tarifs. À ce moment-là, il peut nous aider aussi, c'est ce qu'on demande. Ben, sinon, je pense que nou fer le tour, hein. Donc, merci beaucoup de votre présence. Et any other question, feel free, bann kamarad, ziska linvitasion. Mersi boukou. Invit zot a enn ti zi. Voilà.